daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iga nädal podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka all on. Tšau. Ja Lauri. Joo. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 324. Vana hea klassikaline... Krypto. Ei, mitte krypto, ma tahtsin öelda, see ilmaseksioon. Ah. Fucking Palavan. Fucking Palavan, jah. Fucking Palavan. See Comedy Estonia, see üks tüüp oli ka tweetinud, et inimesed, kes Ardo Asperg ja pritsivad pappi, et Egiptusesse reisile minna ja siis kui Eestis on samaväärne ilm, siis on türaga. See on päris hea. Kõige hea. Kes üldse tahab minna nagu mingi sinna puhkama kuskile, kus on retsilt palav ja siis mitte midagi teha ka veel. Ma saan aru, et juhtuvad asjad, et sa tahad kuskile minna mingid asja vaatama, enne. Noh, jah, ma lähen Egiptusse, vaatan püramiid, et nagu... Sa mõtled, see, mis prügi keskel need tipud on väiksed. Jah. No ikkagi maailma ime, tahan ära näha enda silmaga, enne. Sa mõtled, fuck palav on, enne, aga heakene külma nagu kannatan ära selle, et nagu püramiid ära näha. Ja siis mingid vennad lähevad lihtsalt, tavai, lähme randa. Siin on mingi 37 graadi. Mis oleme siin? Lähme ja oleme passu kõrval. Passu kõrval, jah. Astud liiva peale ja juba kõrvetad oma jala ära. Vana. See on halb. Aga halb ei ole aga see, et eelmise episoodi alla jäeti kommentaare. Ja päris mitmesse kohta taaskord. SoundCloudi Tiit Heppa kirjutas E3 parim asja oli Stalker 2. Kindlalt muu oli suht meh, eriti Nintendo asjad. Nintendo. Siis küsib ta veel ka, mis mängu töös saanud on, kas oleks võimalus seda aasta lõpupoole korraldada. Härra Noovot saaks seal oma stand-upi ka ära teha ju. Teie saate kuule, et võiks tale teksti valmis kirjutada, siis pole tal vabandus enam. Ala stiilis, et tere, mina olen Raar Ragnar Noovot ja see nimi pole mingi naljanumber, nagu on minu RTX 3080 60 hertsise monitori taga. Oi, blin. Ragnarile juba saadetakse nalja ette. Ne? Ja, tal on kõrdi ettekäändeid ei ole. Mitu sette valmis. Isegi me eile sai talle üks välja pakutud, et mis meil see Discordis oli. No ma viitasin jälle sellele vana heale, et V-Sync maha ja V-Sync! Klassikaline Ragnar tsitaat. Good old. Ja mulle meeldib idee, et nagu meil on alati nagu saalid, et erinevate nagu turniiride asjade jaoks, aga need on nagu lihtsalt Ragnar stand-up saal. Patarei seal hoovis peaks mängu töö tegema. Mm. Ei, tegelikult me oleme vist isegi korra mõlgutanud seda mõtet, et teha Ragnarile stand-upi saal. Nagu lisaks muid asja ka, aga see... Left tracki asjadel. Peab ka kuskilt muretsema. Jaa, et ei, või sa paned need ritsikad sinna. Aga jah, eks näis, mängutöö puhul tuleb silmad kõrvad lahti hoida, mine sa tea. Äkki. Mine sa tea. Aasta lõpupoole ma eeldan, et SoundCloud on kinni too, siis Tiit Heppa ei saa kõna kuulata. See on karm reaalsus kajaks, ma olen vaadan nagu neid numbrid ja ilmselgelt inimesed on teistel platformidel väga aktiivsed, aga mitte SoundCloudi peal. Ma ise ka eeliti vaatsin, et nagu numbrid on alla läinud ja siis on alati teatud kohtades näed, et üks kommentaar on jäetud ja siis ei ilmu kohale, nii et see on okei, mingi spam bot arvatust. Tavaliselt nii on, jah. Wow, I dig your nice track, check out my page, nagu jah, mu track, mis on 2,5 tundi pikk, et aitäh, tore, tore. Yeah, yeah. Mis need preeri ja põõsad rulluvad ka samal ajal. See on see, et väga äge pala, kuredi, kas tahad rohkem kuulajaid, see on mõnus tüm. Mm-hmm. Ja siis vaatad, see on podcast. Henrik Kotloob kirjutas SoundCloudi, mida juttu? Ja siis ja on erinevad naerunäod, jah. Mm-hmm. Ja siis mingi emoji, mis paeb niimoodi ka käega otsa ette. Arutavasti Batmanist või? Mingi küll. Võib olla. Jah, tõenäoliselt, jah. YouTubeis Marksine, ma ei tea. Level 1 podcastid ja Riigikogu infotunnid on praegusel hetkel parimad infonivood that make me cringe. Jätkake samas vaimus. Ai... jah, see on positiivne. Mulle me anname alati endast parima, et me saaks ja riigi infotunniga sama kvaliteeti välja pritsida. Mine muffi, riigi infotunnis, mis nad teevad seal kredititeevad seda, kuidas sa lillekki siia said ja
ja sa oled bipolaarne, mingi siuksid nalja. Ja siis Mart Helme näeb välja nagu kredi Lasnamäe taksajuht oma kredi pruuni selle punase tagiga. Pruuni tagiga põhimõtteliselt ja kuskil oli keegi tegi hea pildi, et päeval oled riigikogu, see oli seal niimoodi käsi teise laua peal ja siis all on peale seitset kuskil ala Lasnamäe korteri ees valoodjat ootamas. Nii ta on, jah. Ja Discordi Donisium kirjutas, vihk on ka inimesi. Üks geenius otsustas oma jalgratta rongis ukse ette lukuga kinni panna isegi see rongi istuma minna. Loomulikult oli ta järsku ähmi täise üllatunud, kui järsku avas rong peatuses just selle ukse. See on geniaalne, jah. Ja idee. Sellest vestlusest muidugi rullus lahti pikk arutelu selle üle, mida rongis teha võib ja mida mitte. Ja, ja kas peaks olema mingid eri piletid sellist inimeste jaoks? Erilistele eri pilet. Erilistele inimestele. Kuldne pilet. I got a golden ticket. Saab ukse, et oma staffi jätta. Ma ei tea, miks ta... Ju siis, kas tõesti oli nagu nii täis, et ta pidi lihtsalt lampi kuskile ukse ette panema. Ai, seal teine kord osad vaata ei viitsi selle haagi otsa enda ratast tõsta, siis on see, et... Rattal on ju see spetsiom... Ja ma mõtlen ka, et kas nagu... Kohta. Ja siis ongi, lihtsalt lükatakse see ratas kuhugi, kas nende toolide ette sinna või ukse ette. Ja siis kui rahvas peale tuleb, siis vaatad, et nagu fuck ei saagi rongist mingi loh jättis enda ratta ukse ette. Minu lemmik inimgrupp ühistranspordis on need vanamemmed, kes tulevad kuskilt turult, noh, keskpäeval vaata, teevad oma ostud ära ja siis hakkavad kodupoole minema, trügivad bussi. Ja siis panevad enda kotid tooli peale, ise jäävad sinna kuridi vahekäiku seisma. Nagu mida fucki. Tere istu maha. Istu ja võta enda seda kotis ülle. Ei. Ja aga see on, ja nad on just nagu see tool, mis on vahekäigu poole. Ja kui sina tahaks akna ääres seista sinna, top shit, ei saa. Las ma seisan sinna. Nagu isegi ole see, ma isegi hindaks seda rohkem, kui sa istud maha ja paned oma kotid näiteks kõrvale lihtsalt. Siis nagu okei, sa laiad, aga vähemalt nagu ei ole üks iste lihtsalt seal nagu mõnitamas, et nagu näe, ma olen vaba. Selle peale ma olen teine kord teinud seda, et ma istun lihtsalt kahe tooli peale. Korragi see vanamõti tule enda kotti minu kõrvale toppima. Lihtsalt oks ajal. Mäespreidiga. Oi, blin. Et, noh, selles suhtes, kui on siuksed ebameeldivad isiksused, siis saab neid... Kuulad, kui keegi teeb nii, siis lihtsalt võtke nende kotid ja visake maha. Yeah. Lihtsalt lükka show, maha. Show dominance. Yeah. Visk kotid maha ja siis nagu T-pose seal eest. Ja siis need inimesed ka, kes mingi viis peatust enne hakkavad juba trügima kuskile ukse poole, et saaks välja õigele. Chill the fuck out. Need, kes kuulad muusikat valjult oma mobiilist, et selle asemel, et nagu klapid päeva on. Need pole näks... Viimasel ajal väga palju olnud. Vaata, vanasti oli klappidega oli see mood, et sa lükkasid kõrvaklappidel nagu volüümi võimalik, või noh, seadmest lükkasid volüümi nii põhja, et kõrvaklappidest nagu plästis see muusika üle bussi, et huvitav, kas need vennad on ka veel kuskil eksisteerivad. Ma arvan, et nad on kurdid. Või siis plästivad nüüdseks sõiduautas oma siita muusikat. ja suvel ju nüüd on jälle see teema. Oled kuskil ristmikul ootad tulda, siis tuleb kõrval. See on vana hea. Või siis on vana hea, et tõuksivennad, kes selle mingid JBL-i kõlarid on vaat selle rihmaga, siis on see kõlar on üle õla sulle ripub ja siis plästid sealt. No vaat seda ma ei tea, ma ei ole neid väga näinud. Need on veel oma põhjus. Kui sa ise sõidad kiirest, siis sa ise ei kuule ka ju seda, kui sul mingi kõll kuskil kõrval mängib. Ei, usu mind, sa kuuled seda, kõik teised kuulevad ka. See oleks nagu sa kuuled, ma ei tea, ma mõtlesin mingi, kui näiteks mootorrattaga, sul on selle asem, et oleks kõrvaklapid, sul on JBL mingi kõlarga. Natuke kuuled midagi enam sajast, nüüd mõtle, see on see sul on nagu visiir kinni, aga sul on nagu custom made vaata kiiver, kus on kõrvaugu kõrvad väljas, sest nagu
Plinn. Või sa seote JBL-id omale kiivri külge niimoodi, et plasti otsa lootse kõrva. Ja mõlemal poolt. Jaa, mõlemal aga poolt. Sa pead nagu eraldi telefonidest panema muusika samal ajal tööl. See läheb süngist välja. Ah jaa, nagu DJ Hero. Ühes kõrvas on Queen ja teises kredi, ma ei tea, Pink. Smack my bitch out. Smack my bitch up, jah. Näiteks. Oh, Jeesus! Ja Discordi viimane kommentaar, vana hea MV ehk Mikki ehk Mihkel. Ma pole viimast osa kuulanud, aga komme lugeda, see on jutt ilmselgelt liiga kuumast ilmast. Ma ei näe ühtegi põhjust osta koju endale mõni ventikas kliimaseade põhjusega, et liiga palav on. Treas oled omas kodus, saad teha mida iganes. Aknad ülalt lahti, kardinad ette ja istu telerijate trussarite väel või puht alasti. Sinu kodu. Kui elad aga majas, on vabadust veel rohkem. Aga et osta mingi paarisaja eurone seade, et sa peaksid riided kandma. Halloo, sul on antud veel üks vabadus paljalt olla. Kasuta seda. Mul tekis selle peale küsimus kohe, et kas... Mikki on meil nudist. Ma mõtlesin ka, et äkki see on tegelikult selline hästi pikk nagu plaan lihtsalt, et episood oleks nagu trussarite väel see on see memberite sisu aga ei nii kaugel pole asja jõudnud. Oi, blin, siis peaks seda subscriptioni tasu võist tõstma. OnlyFans konto olemas, siis peab natuke rohkem sisuda. Ma ei saa aru, nagu, kes ega see nagu alasti olemine väga ju mitte midagi ei muuda lõpuks. Isegi kui on konditsioneer, ma oleks nagu, sest kui see on konditsioneer, sa ikka oled arvatavasti alasti ja mitte nagu sa jälle nüüd, oh, nii külma, ma panen endale talve mantlinid selge, et päris jääd sa sellega endale ei tekita. Kujuta ette, et see on kodus nahktiivan. Siis sa huidad alastel. Jah. Või valge tiivan. Casting couch. Jah. No, mul on endal alati see, et kui küsida, et kas ma tahaks, et oleks liiga külm või liiga soe, siis ma eelistan alati liiga külma, sest nagu, kui on liiga külm, nagu kihte saab aina endale juurde panna, kui vaja. Aga kui on liiga soe, siis ongi see, et noh, riided sellest, mis ma nüüd edasi teen, ikka on palav. See case, et talv versus suvi, et suvel tuled õuest, palavast õuest, läd tuppa, ikka on palav, aga talvel on õuest külm, läd tuppa, on hea soe. Saad balanseerida seda. Tegema nagu Robbie Williams oma kuulsas muusikavideos rock DJ, kus ta otsima maha ära. Tal tundus, et ei olnud vist väga palav niimoodi. Meil oli vahepeal jah, et rääksin ka, et korter majades nagu mustakal, et kivi seinad, et seal vähemalt nagu temperatuuri hoidis natukene normaalsena vist nagu möödunud nädalavahetuse näiteks, aga nüüd on jälle, nüüd on peetis asi. Aga meil oli just nagu enne vastupidine, kui kevadaks pihta, siis nagu oli korraks mingi sugused soojad päevad, siis maja need haldurid, et kõik nagu, oh, nii sooja on, kõik küta välja, siis läks selle külmaks. Ja siis oli nagu õhtuti oli nii külm, et ma magasin nagu pikkade pükste ja sokkide ja mingi pusaga, sest nagu ongi need, et ärkad üles sest, et nagu tekk on seal kõrval lükkata, see on nagu vuss, on raisk. Aga samas see ongi, jah, panen endale kihte peale, jumala okei oli. Ja nüüd on selline vastupidine, kus nagu mitte miski ei aita. Ja ongi, et nagu palavad ilmad, et ole nagu palav päeval okei, elab üle. Aga palun ole õhtul külm. Jaa, see oleks nagu norm. Õht on see ütleme niimoodi, et selle palavusega on veel see, et noh, üks asi on see palavuseks, aga teine asi on see, et palavusega kaab ka nii-öelda õhuliikuvus ära. Et minu mõelest hullem on see, et sul ei ole õhku, et no okei, toas on 26 kraadi, et selle elab üle, aga kui see on nagu õhku ka ei ole, see on ikka väga reits. Ja lemmik loomad sulavad. Aga võtta paljaks. Can confirm, et põhimõtteliselt enamus päev on meidangi kodust palja. Ja ikka ei tööta mitte miski. Oota, kontrollime kiirelt vana hea mailboxile, ega siia ei ole tuld mingit illuminaati paska jälle. Eile oli see, et toas langes temp konditsioneeriga 23 peale, siis oli siuke tunne, et fuck külm on, siis pain pusa selga. Ja siis 10 minutit hiljem, kurat palav on. Võtta.
Ei olnud, ainult Henry oli siis juba saatnud, mida ma ei ole veel üles pannud, nii et. Aga need olid kommentaarid, jätke neid ikka igale poole YouTube'i, SoundCloud'i kuniks saab, Discord'i, Facebook'i, podcast@level1.ee ja Õhtulehte saab ka jätta. Sinna ei ole jälle nüüd mitu nädalat. Kus juures ma olin väga üllatunud, et eelmise saate pealkiri ei kutsunud neid põhivendasid. Põhiperverte. Põhiperverte. Kes see Batman on? Suuseks juu. Tehke lapsi. Ei saa suus teha lapsi. Räägime mängudest. Räägime. Keegi alustage. Kes tahab? Alla. Ma võin alustada. Ja. Ühesõnaga, nüüd sai lõpuks ära proovitud Metro Exodus, mis on siis Xbox Series X ja PS5 peal on ka lõpuks Ray Tracingu toega. Võrdlusmomenti mul ei ole, kuidas ta nagu siis eelmise generatsiooni masina peal välja nägi. Mm-hmm. Sest mul oli ta varasemalt ostetud, aga ma mõtlesin, et kui tuleb uus generatsioon, siis raudselt tuleb ka Ray Tracingu tugi sellele. Tuligi. Ja siis põhimõtteliselt ma võtsin alles nüüd selle ette, et aga väga ilus näeb välja ja tõsiselt äge kogemus on. Et ma ütleks, et see, et nad selle veidi avatumaks tegid, või noh, avatud nii-öelda kaardid tegid, et see on palju parem kui siuke pidevalt lineaarne tunnel. Et ütleme niimoodi, et sinimaani parim, või noh, tähendab ongi parim Metro, mida mänginud on. Mhm. Ja siis selles valguses võtsin ka arvuti peal ette siukse asja nagu Metro Last Light Redux. Mõtlesin, et kunagi PS4 peal sai läbi tehtud see, et teeks siis arvuti peal ka. Ja kohe-kohe on lõpp käes. Ah, nii hästi läks kohe. Jah, aga peab ütlema, et Last Light on ikka kõige nõrgem mäng nendest üldse. Kuidagi nagu siuke... Ma ei tea, see siuke ülepakutud stealth ei sobi sinna. Või noh, nad nagu eeldaksid, et sa oled stealth seal, aga sa saad ka ilma. Mäletan Metro Last Lightiga seoses tuli meelde üks kõige üks tulisemaid vaidlusi Ragnariga sel teemal, et kas Metro Last Light on Metro seeria Assassin's Creed Brotherhood. Eks siis ta ei ole vaata nagu Metro 2034, vaid on nagu Last Light, eks siis tuleks nagu nii-öelda puu kalla vaata siuke kõrvalosa. Põhimõtteliselt küll. Jaa, aga tema ei ole üldse nõus sellega. No ma ütlen, et ma ilmselt, noh kui ma nüüd uuesti seda mängisin, vaata mulle oli see, et ma sain Metro Exodusega, sain selle 2033 Redux'i versiooni ka kaasa. Et ma saan aru, et miks ta nagu Exodusega seda Last Lighti kaasa ei antud, sest ta nagu ei kohati ei sobi sinna, et ta on nagu veidi ikkagi nagu teisem, et ongi liiga palju on võibolla sellele stealthil üles ehitatud. Mulle meeldibki, et see, kui 2033 riidaks ja mängida, seal on ju need raskusastmed või nagu saad valida, et on survival või Spartan ja selline, et survival, et see on nagu 2033 Spartan, see on nagu Last Light ehk rohkem nagu kõmmutamist ja seal oli jah see ka selline nagu stealth takedownid süsteemid ja värgid, et, et originaalis oli 2033 lihtsalt selline mulle meeldiski, kui ma noh, ma mängisin kõige esimest osa siis, kui see tuli välja, et ma seda riidaks seal ainult natuke näppinud, aga sa mängisid siis seda mis... täiesti originaal 2033 ja see oli huvitav mõelmast just sellepärast, et ta oligi natuke sellist nagu janki sees. Jank. Aga see nagu sobis sellega mõelmast hästi, et nagu eriti nagu kui stealth nagu veab alt ja sa peadki hakkama nagu seal kõmmutama, siis relvad olid kõik sellised nagu mingi teibiga kokku pandud asjad ja nendel nagu see recoil oli nii räige nagu hüppas ringi. Mulle, ma ei tea, kõdagi selline kahe jalaga maa peal tunne oli sellel actionil seal, et jah, selline et nüüd tuled mingi laine kaupa mingid vennad sulle peale ja lihtsalt kõmmuta kõik maha oma mingi mega täpse püssiga või oligi selline, et ups, you fucked up, nüüd pead meie natukene sittade relvadega seal inimesi maha laskama. Jaa, selles suhtes ongi, et ta on nagu väga loomutruu just sellele keskkonnale, mis on seal loodud. Ta ongi postapokalüptiline Venema ja sul on nagu
kõik relvad praktiselt ongi ju nagu mingi käepärastest vahenditest kokku tehtud, et shotgun näeb ka välja nagu mingi vedrupüss lihtsalt. Aga jah, ei selles suhtes, et mulle kunagi endale see 2033 meeldis ka, aga no tavaline, aga fuck, see jooksis nii halvasti iga seadme peal, kus ta oli. No lihtsalt ta oli enda ajast veidi ees. Ja ei, aga riidaks on hea, ma ise tegelikult üsna hiljuti korra ka proovisin seda. Ta oli natukene tehnilise probleem, aga noh, sai ka päris kärmelt üles leitud, mis seda tekitas ja paransin ära, aga... Jaa, kui mul tuli praegu meelda, et Last Light'i puhul, mis ma avastasin, on see, et nad on toonud mingid boss fightid sinna sisse. Ma olin nagu, miks? Aha. See ei... et sa nagu siuksel kinnisel väiksel alal pead siis mingid suurte kollidega võitlema. Ma olin nagu... Boss fightid tulistamise mängudes big no-no. Sa oletab mulle meelda, Deus Exil olid ja need boss fightid seal, mis oli... Oi jaa. Hea idee. Mm-hmm. Nagu mida ma teen seal, lihtsalt nagu ta on tavaline inimene nagu 9 juhul 10st. Uh-huh. Aga ta võtab lihtsalt mingi... Aga lihtsalt ma olen siin mingi 50, pool tundi 50 salve endale sisse. Ja nagu, ja need, last lightis nende suurte kollidega on ka, et need bossid on siis tavakollidest veidi suuremad ja siis sa kulutad põhimõtteliselt kogu kolme relva ämma lihtsalt nende tüüpide peale ära. Ja siis ülejäänud järgmise aja sa nagu käid ringi ja otsid enda läämatu uuesti edasi. Vana hea, ei no vana hea. Ja siis 2033 said need suuremad kallid või need, noh, näiteks The Librarian, mis ta oli ta nimi, see suur pahvilad. Aga nendega oli see, et nagu, öeldagi, enam ma meeldagi, et jookse minema lihtsalt nagu, ära nagu isegi ürita nagu. Ei, seal oligi ju kogu see, selle leveli point oligi see, et sa ei hakkaks nendega jaurama, vaid see, et sa nagu hiilid neist mööda. Mm-hmm. See on nagu tundub palju tõedruum sellele maailmale, et sa pigem jookseks minema. Ja eriti nagu just see idee tundub nii ajuvaba, et sa mingi kõmmutad kõiki maha seal mingid suuri bosselased, ma ei tea, mitukümmend kuuli neile sisse, sest kas seal mängus oli ju kuulid olid ka nagu raha asemel. Jah. ei tea, lased pappi neile peale lihtsalt. Lihtsalt niimoodi. Make it rain on them. Viskad niimoodi. Võta mu raha. Please do it. Ma ei taha täna endale purksi osta, võta lihtsalt. Mm-hmm. Aga ei mõndju selles suhtes, et olgugi, et see Last Light nagu siuke nõrgem nendes kolmest on, siis ta on ikkagi ka väga, väga hea. Nagu no ilmselgelt, kui sa oled juba lõpus peaga. Jah. Teise platformi peal juba. No. Kolme peal tuleb ka varsti. No nii, hakkab looma. Mhm. Vot siis. Mina ise olen, ma ei tea, kas mänginud on õige, sellepärast, et ma olen õppinud mängude ehitamist. Sellise programmiga nagu Game Builder Garage. See on siis see Nintendo mängu ehitamis platvorm, mis ilmus mingi nädal kaks tagasi võibolla. Ja seal on päris mahukalt neid tutoriale. Uh-huh. Ma olen läbi teinud vist mingi 2.5 ja seal on mingi 7 neid või midagi siukest. Ja seal on nagu neid võimalusi, päris palju saad teha klassikalise neid 2D platforme ja siin mingi pealt vaatas mingid kuuli veeretus mängu, kus sa switchi kasutad klassikalist side-scroller tulistamist ja 3D platformikaid ja igasugused erinevad asja nagu need süsteemid on üpriski sellised loogilised, need on hästi palju muidugi, aga nad teevad kuidagi mõistlikult selgeks sulle, siis iga nagu selle õppetunni vahepeal on mingi sükene pisikene kontroll töölaadne nii-öelda seksioon ka, kus antakse nagu mingi pisikene mõistatus on ju, ja siis pead kasutama just õpituid neid trikke selle lahendamiseks. Aga need nii-öelda assetid ja asjad, kas need on siis seal juba mängus siis ehitatud? Need on siis ehitatud, neid lihtsalt siis peadki kasutama, et oma mäng kokku teha. Okay. Varsti on Sten indie arendaja, lased enda sisemise Phil Fishi välja ja hakkad kõiki teisi inimene sõimama. Canceled on loodava mängu teise osa juba jaos enne, kui me esimest hakkan tegema. Jaa.
vist me ei vääri seda või ma mäletan yeah. midagi siuk et kõik Jaapani mängud on halvad ja Phil Fish on ikka üriti äge mees aga jah, see on siuke hästi lihtne või noh, mitte lihtne, aga hästi nagu siuke arusaadav äge platform, et kus nokid seda ainus asi, mis see nagu probleemne on selle juures on see, et sul on ma ei tea, kas see nagu hiljem muutub või mitte, aga vähemalt nagu esialgu on sul menüüs kaks valikud, et saad teha nagu neid tutoriale on ju mm-hmm. ja siis saad ise täiesti vabalt hakata nokitsema ilma okay. nagu mingit asju õppimata mm-hmm. ehk siis sa ei pea nagu tegelikult neid tutoriale läbi tegema ja milles ma nagu kindel ei ole, kas nagu siis kui ma kõik tutoriad läbi on teinud, kas see muutub või mitte, aga igates praeguse seisuga on see, et kui sa tahad kellegi teise mänge mängida, mm-hmm. siis sa pead kuskil mingi koodi sisestama ainult. Ja see on nagu ainuke versioon. Et seal ei ole nagu sellest Super Mario Makeri laadset menüüd, et oh, siin on kõik need uued mängud ja siin on mingid populaarsed mängud mm-hmm. ja mingid sellised asjad. Okei, okay, selles suhtes, jah, ma veidi lootsin, et see on nagu Super Mario Makeris, et sa lähed lihtsalt laed kellegi teise selle mm-hmm. mängu alla. Ja siis... Et senimaani on see Nintendolikult tüütu. See osa. Ma ei tea, vaata, peaks uurima. Ma ei ole nagu uurinud ka, et kas selline asi muutub või mitte. Uh-huh. Aga see tundub nagu selline platform, kus võiks olla just see, et sa saad nagu hästi lihtsalt enda asju jagada. Aga las. Aga selles suhtes ma saan ikkagi aru, et kui sa seal nagu nokitsed, et on see nagu siis pigem lõbus? Mhm. Nüüd on selline hästi lihtsakoeline, sul on nagu saad panna paika enda need parameetrid, kui suur see või noh, kui suur see nagu see mänguareen on, mm-hmm. mis mõõtmest on, siis paned enda selle tegelase sinna keskele, võtad eraldi, et jaa, et mingi kangi tegelane ja mm-hmm. siis ühendad mingi kuredi ühe kriipsugena, et sa vaatad, jaa, et kui sa vajutad nagu seda kangi vasakule paremale, siis tegelane nagu vasakule paremale, et nagu siuke, noh, loogiline. Yeah. Ja siis lõpus, kui see nagu mida keerulisem mängu teed, seda rohkem mingi pahna on sul ekraan täis. Mm-hmm. Noh, nagu mänguarendus, ilmselgelt. Yeah. Vana hea. Okay. Mm-hmm. Yeah, yeah, see Dream oli ju hiljuti, et mängutööstus üritab ikka see uusi mänguloojaid kultiveerida vaikselt. Mm-hmm. Dream võiks nagu tunduvalt lihtsamale või nagu võiks ka kasutada seda süsteemi nagu ongi siin Game Builders Garages, et seal on nagu eraldi mingi sandriteks ära jaatud, et õpetab sulle tasahilju mingid asju ja võiks, ma ei tea, kuidagi see, et sul on täiesti tühi kolme mõõtmeline mingi tasand ja siis ütleb, tavai, pane siia mingi platform mingi erilise nurgal. Ja siis sa pead kuidagi aru saama, et kuidas neid asju üldse tekitada ja kuidas neid kokku lahku venitada ja mingi nurgalla saada. No selles suhtes Nintendo on ju isegi see labo tegelikult oli täitsa äge idee, et lihtsalt ma ei tea, kas see marketingi osa nagu vajus ära või nagu mis seal see suurim probleem oli. Et... Sest see oli papp ja sul ei olnud sellega midagi teha ilja. Mm-hmm. Sest teed selle nagu õnge valmis, paar korda püüad kala ja siis jätad vedelema kuskile. Et võib-olla nüüd oleks võinud mingi reusable asjadega siis neid teha. Eos juba, et sul kodus neid piimapakke küll. Jah. No, mis iganes selles suhtes, et noh, isenesest päris äge oleks, et ala teedki käepärastest vahenditest omale mingi Nintendo Switchiga asja. Et... Mm-hmm. See suur telekakast, kus see kodutu mees nagu seal prügikasti ääres elab, et lükkada välja ja võtas endale. Yeah. Sul on pane Nintendo kohe mängida. Mm-hmm. Pane ta liikuma. Yeah. Mm-hmm. Get a job. Ja viskad selle, teed selle laboga, teed selle klaveri yeah. ja siis viskad ära ja viid kuskile siis näedki mingi järgmine kord mingi tüüp prügikasti taga pum mängib tänava peale siis kõik viskad rahad alla ja. Nii andekas siis on YouTube'is mingi 200 miljonit vaatamist ja siis keegi teine saab selle raha endale ja siis mõtled, et valikud. Wikipedia ütleb, et jah, ja siukest võimalust ei teki ka, et ongi ainult koodid jagamine. Okei. Okay. Which sucks. It sucks. Classic Nintendo. Jah, täielik Nintendo. Nagu neil on väga hea idee, sest nad teevad mängude jagamise raskeks selle. Aga nagu platformina on see tuus. Mm-hmm. That's about it. See ya.
ei on. Oi, Lauri. Jah, ise kõige rohkem olen ma mänginud The Binding of Isaacut, õigemini siis Binding of Isaac Rebirth, mis on originaal Isaacu uus versioon. See on siis see suur põhjus, miks ma pole mitu kuud nagu midagi kirjutanud ja üldiselt olen palju üsna vähe asju mänginud, sest Binding of Isaac on väga palju aega mult röövinud, et umbes 125 tundi või nii olen mänginud. What the fuck? Seda on jõhkralt. Seal on jõhkralt sisu, et ongi see, et kui 117 tundi sai mängitud, siis ma sain lõpuks kõik nii-öelda completion markid, ehk see on siis väike seine tähis, mis pannakse tegelase kõrvale, et nagu sa oled teinud mingile bossile ära ja ma sain kõik kätte, mis tähendab, et nagu ma olen näinud kõik, ma olen kõikidele mängu bossidele ära teinud, ehk nagu võib öelda siis, et nagu story sai läbi tehtud. Ma sain ühele tegelase selle ja, see võit, ja siis mul oli mänguaeg umbes 117 tundi. Siis ma vaatasin, üks tehtud, 33 tegelast veel. Oh, what the fuck? Et sisu on seal jõhkralt. Ma ise ostsin ta endale aprillis, et need ongi nagu mitu kuud minu tähelepanu röövinud, et kui ma tolla hetkel oli tööl väga palju stressi ja oligi need, et oled nagu töölt koju hilja ja see on, sa oled liiga nagu väsind, et midagi mängida, et isegi mäng, kus on nagu minimaalselt nagu mängitavust, vaid ongi ainult lugu, et ma ka ei, nagu, ei jaksanud kõige ennast panna sellisele mõttelainel, et, et ma pean nüüd mingit stoorit jälgima, et ma ei jaksa ja siis ma tahtsingi, et okei, võtan mingi mängu, mida ma saan mängida puhtalt mängitavuse pärast ja siis oli just Isaacu viimane expansion välja tulnud ja ma ütlesin, okei, miks mitte proovida. Näen, et kõik Steam arvustused on overwhelmingly positive ja kõik need top arvustused on mingi 1000 tundi mänginud ja mida kõik, et juusin on, mida teha. Mm. Ja isegi mulle meeldib, et kui sa ostad Steamist selle bundle, kus on nagu kõik Isaacu asjad sees, siis seal kirjeldus on, et buy the complete edition of your new favorite game. Enesekindel, I like that. Ja, nad on päris enesekindlad oma Kickstarteri selle lauamängu projektiga ka. Ja. Et see nii-öelda summa, et sa saaksid pärast selle lauamängu ka omale see toetuse summa, et see oli siuke, vist mingi üle 100 euro isegi rohkem. Kuna see Kickstarter ise on nagu expansionile, siis seal oli, et kui seda lihtsalt expansion, et see vist oli mingi 30 taala või midagi, kui tahad lauamäng pluss seda, siis vist oli natuke rohkem kuskil vist sinna kanti, mingi 60 taala, 100 taala vahel oli seal umbes, aga seal on vist ka, et igast ekstra nodi, sest nad umbes ütlesid, et iga mingi, mis seal iga 30 000 tagant on meil mingi ekstra kaardid lisatakse mingi guest artistite poolt, et neid aina tuleb ja tuleb isegi. Herra Christine Chandler, endine Chris Chan, tuntud netitegelane, on ühe Binding of Isaac kaardi joonistanud selle mängu jaoks. Aga kui... Mis seal nagu, mis see kaardi joonistamine on? See on nagu lihtsalt fikseeritud, on ju? Ja siis tõmbad jooned ümber. Ei, nagu kaardi mäng, mis nad on teinud selle põhjal. Siis on guest artist on teinud mingisuguse kaardi, siis ta oli mingi oma... Kahjuks mitte Sonichu ei saanud tulla tegelaseks seal, aga ta oli joonistanud vist Isaacchu, jah. Ta on nagu Isaac, aga tal on lihtsalt see Sonichu nagu kaelage. Aga, et jah, siis Binding of Isaac on vist ütleks, et ta on pealt vaates roguelike ja bullet hell mäng, et nagu bullet hell genr viitab, et see on sellest, et sinu tegelane laseb palju kuule ja siis vaenlased lased väga palju kuule ja ekraan on kuulikesi täis, mida sa pead siis õppima vältima. Ja Isaacu eripära on see, et sa ei lase kuule, vaid tulistud pisaraid. Story on sellest, kus sa oled väike poiss nimega Isaac ja tema ema ühel päeval kuuleb Jumala häält ja Jumal ütleb, et tapa oma poeg ära. Siis Isaac põgeneb keldrisse ja siis just... Sealt mäng hakkab pihta, kus sa käid keldri tasandid läbi. Nii, vana hea. Et Edmund McMillan on siis selle looja, tegi Super Meat Boy ka, et tal on anne teha väga rõvedaid ja veidraid asju, siis väga nunnu artstyliga. Et mängus on seda väga palju. Aga ta on ikka
ma pole nagu väga palju roguelike mänginud. Spelunky on ainus, mille ma olen läbi teinud. Ja kõik muud on siis, et nagu ma olen üles korjanud, aga nagu maha pannud, ala Rogue Legacy või midagi sellist. Aga, noh, Isaac on selline mäng, et kui üksikule saarele peaks minema, siis ma arvan, et kui ühe mängu taib kaas võtta, siis mõtaksin selle, sest ma arvan, et ma sureks nälga enne, kui ma selle mängu lõppu näen. Et seal on jõhkralt sisu ja mis vist ta nagu teebki nii heaks on see, et kõik need nii-öelda sinu run või sinu katse nagu igakord kui sa nagu mängus sured, sa alustad nullist, aga noh, mängides sa teed aina uusi neid aardeid ja esemeid lahti, mis siis saad nagu mängu jooksul üles korjata ja neid esemeid on seal mingi üle 700, et neid on jõhkralt palju ja kõik nagu erinevad, nagu esemeid teevad erinevaid kombinatsioone ka, et seal on nii palju võimalusi, et põhimõtteliselt ongi see, et iga läbimängimine on erinev, et sa saad mingid erinevad esemed, mis teevad sinule mingi erineva pildi, et sul võib ka, mul on olnud selline tegelase pild, et see on nii hea, et mul mäng lihtsalt jooksis kokku. Nii palju pisaraid oli ekraanil, et mängi see kannatanud välja, siis ma võin hästi ette vaatlikult nagu laskma, et ära lase, et mäng hakkab nagu nüüd korraga slideshowks muutuma, et rahu. Tõrbel. Et seal jah, võimalusi palju ja tegelikult on erinevad YouTube kanaleid, mis nagu analüüsivad ja leiavad ikka neid uusi asju, mis teha ja et see on selline hea, nagu ma praegu olen tõnneks pannud endale taustamänguks, et tegelen muud asjadega, et aga seda saab alati, et kui on mingi väike iso, siis saab mingi väikse runni teha ja isegi kui nagu ei jõua kuhugi ja saad surma, sa alati nagu teed mingisuguseid edusamme millegi suunas, et kas mingi uue eseme lahti või uue tegelase või uue bossi või mis iganes. Et igati soovitan, kui keegi tahab mingit mängu, millel arvatavasti lõppu ei näe oma elujooksu, siis Isaac on väga hea. See mäng on tegelikult päris vana, mingi 2011 või? Jah, vist oligi 10. Nagu aastapäevatel, et see originaalversioon, mis tuli välja, see oli siis flashi peal. Et ja noh, nüüd see uus on nagu täiesti uuel mootoril, aga vaad seda vana on ikka nagu teem, et see oli mul on see esimene kõige tavalisem versioon Steamis olemas. See omal ajal oli ikka The Thing. Back in my day. Isegi jah, noh, võrreldes muidugi Rebirthiga pole seal nii palju sisu, aga tegelikult seal on ka ikka nagu saad mingi hea paar sada tundi sinna alla panna, kui tahta. Aga muude mängudega ma olen mängude vahel Phoenix Wright Ace Attorneyt mänginud, mis on siis Päris mängude vahel. Tal on see episoodiline struktuur, et tal on minu mõelest just hea selline, et nagu tee mingi mängu läbi, pane mingi Phoenix Wrighti episood vahele ja siis tee mingi järgmist mängu, et tal on hea selline tempo. Ja hetkel ma olen siis teise Phoenix Wright mängu kallal, ehk Justice for All. Mis, ma ütleks, et on parim neist kolmest. Esimesest kolmest. Ma olen vaadanud igasuguseid arvamusi, et ongi sinna tänna, et ma olen praegu kolmanda episoodi juures, mis on tsirkuse episood, mis on üsna kurikuulus minu teada, et on paljud inimesed, kelle see väga ei meeldi, nagu ma olen näinud. Aga siia ma olen esimest kaks episoodi on väga head olnud. See prokurör, kelle aastas olid, see Francesca von Karma, kes piitsaga oli seal, oli päris huvitav tegelane. Kes whipib kõiki, selle asemel, et objection karjuda. Aga ei, Phoenix Wright on tore, ta on hea selline, mõmest ongi just fun nagu teha nagu episoodi kaupa ja noh, siis kui nüüd E3 ajal näidati see, et see Great Days Attorney mängud tulevad välja, et siis mõtlesin, et okei, nüüd tuli jälle isu teha mingisugune episood sinna otsa. Peaks ka. See triloogia kollektsioon, mis nüüd nagu tuli, kas see on möödunud aasta või kaks aastat? 2019 äkki või? Ja, et kui see välja tuli, seal on jõhkralt palju nagu ikka mida teha, et algus, kui ta välja tuli, mõtlesin, et et mingi 30 €, et nagu nii vanad mängud, aga samas seal on, ja noh, mis seal on vist 14 episoodi kokku, et esimesel ja kolmandal mängul on 5 episoodi ja teisel 4, et ja episood mõteks keskmiselt on mingi 3-4 tundi, et noh, on ikka juhtumeid, mida lahendada. Ja tegelased ja kõik on hästi, hästi sarmikad ja ma mõtlen, et kui ma selle läbi teen, et tahakski võibolla enne kui Great Ace Attorneysse minna, tahaks need vahepealsed mängida, sest tegelikult need on kas
siis võimalik endale osta DS-i peal või isegi mobiili peal. Et Ace Attorney't on palju. Et, et... seal on ju mingi kuridi kuus osa. Mis Switchile, et see tuli mingi triloogia? Jah, yeah, see on see, mida tõtts. Phoenix Wright's Ace Attorney Trilogy. Okei. Okay. Yeah, lihtsalt... Esimesed kolm mängu. Jah, yeah, mis on igal pool vist PC ja Xbox ja PlayStation. Yeah. Kui keegi tahab tahab lõpuks enda advokaadi videomängu, siis... The purest form of entertainment. Mõtle seda advokaate, siis mängid seda ainult. Sellel on... Kas no, huvitu, kas Robert Sarv on Ace Attorney Trilogy't mängi? Võibolla sellepärast nii edukas ongi. Yeah. YouTube... Toin 600 trahvi. Objection! YouTube'is on ju igasuguseid videoid, kus mingi real life attorney plays Ace Attorney ja noh, seal on... Kuna noh, Ace Attorney pole just realistlik. Yeah, oli, yeah. Sul oli papa, kui, kes oli witness standis, keda sa pidid küsitlema. Et seal ja noh, kõige kurikuulsam on see... It's advocate. I'm so immersed right now. No, mis toimub? Ja kõige kurikuulsam on muidugi Miles Edgeworthi see autopsy report updated, et kui et see... see lahkamisraport või mis sul on, et, et see on vana, täna sai uue, et tegelikult ei surnud ühe löögi tõttu. Testisime järele. Siis kõik advokaad on nagu, seda ei tohi teha. No, see ongi see huvitav, et sa oled nagu advokaat, aga tegelikult sa oled natuke nagu detektiiv ka, sest sa pead ju lahendama, mis sa tegelikult kõik aset leidis. Mis on, noh, detektiiv tegelane ise on lihtsalt, teeb oma asja. Ütleb sulle päll alati. Päll. Ma olen detective Gumshoe. Päll. Gumshoe. Või, või. See on Phoenix Wright pornoparoodist. Fuck X Wright. Fuck it Wright, jah. Aga viimane mäng, mis siis hakkasin just mõni päev tagasi mängima, on Thief Gold, ehk siis... esimene. Kõige esimene. Yeah. Mis ta oli? The Dark Project oli ta originaalne pealkiri. Ma olen kindel Thiefiga tões. Gold on siis see versioon, mis Steamis ja Gogis igal pool müüakse. Tuli isu mängida, sest et... Dark Project, jah. Kuna ma pole varem Thiefi tegelikult mänginud, ainult nagu jupiti, et ma pole tervet asja mänginud. Ja nüüd E3 ajal näidati trailerit Gloomwoodile, mis on siis üks Duski loojatest, et on teinud sellise Thief-laadse mängu, et nende see... kui nad nagu trailer näitsed, et siin Thief-like. Need on nende website, mis oli thiefwithguns.com ja see tundub väga äge. Nad tegelikult näitasid seda mängu eelmise aasta PC Gaming Show ajal ja sellega oli suuri jama selles, et PC Gaming Show unustas nende trailerit lasta ja nad ütlesid, nad umbes kirjutasid vist kui see show sai läbi, nad kirjutasid Twitch chat umbes, et vaatad jääge siia, et pärast teitreid on üks nagu veel üks üllatus teile. Aga terves aeg, aga terves aeg PC Gaming Show ajal kõik vaatajad miski pärast lootsid, et Bloodborne PC, Bloodborne PC, Bloodborne PC. Ja siis tuli Gloomwood, mille nagu art style on natukene nagu Bloodborne-ilik, võib öelda, selline kooti steampunk-ilik dark fantasy. Siis tuli see, siis kõik on nagu, mida kuradit, see ei ole Bloodborne PC. Ja nad vist pärast seda tegid enda võibile, eks not Bloodborne PC. Nice. Ja Twitteris ka nagu meemisid seda veids, et, nagu, et oi, et me ei ole Bloodborne PC, aga ikka vaadake me mängu. Mm-hmm. Et sellele pandi nii palju puid alle. See oli PC Gaming Show nagu viga, et nad on enam treenerid, aga Gloomwood ise ei tahtnud olla nagu sellises positsioonis, aga na, õnneks... see Tuski vend, see David, see, mis iganes ta perekonna nimi on, ta on Zimbabwe. Simanski või mis iganes, ta Twitteris on igasugused hot take, aga seal nagu ta õnneks kautas nagu seda ära nagu meemina, et nagu marketida. Sellise ilmaga on iga take hot take. Oi, jah. Pala of take. Näi! Pala, no, aga see, mitte see take, et take off your clothes, sest see on it's getting hard in here. Aga jah, see tundub äge ja siis mõtlesin, et okei, võib Thiefi mängida ja Thief on ka päris lõbus siia maani olnud, et väga, väga late 90s, selline immersive sim, ja. Et tasemed on just sellise nagu selles huvitavas vahepunktis, kus
saad aru, et nad üritavad nagu midagi realistlikumat teha, aga ta on ikka ülesehitus on selline veider nagu abstraktne labürint. Mm-hmm. Soovitan sul kusjuures uurida ka Thiefi fänni tehtud mäppe. Neid on sitaks. Need on vist tänaseks vist mingi pea paari tuhande ringis. Seal on jah päris suur nagu see mood kumuun. See on jõhker ja siis on ju see dark mode on ka veel, mis on sai vist eelmisel aastal sai PC gameri poolt kõige paremaks moodiks. Ma praegu võtsin ainult endale see Thiefix Lite, mis nagu teeb ta natukene talutavamaks nagu modernsetel süsteemidel, et parem resolutsioon ja kõik ja seal on ka mingid versioone, kus saab nagu updateida mootorit ja kõik ja mõtlesin, et okei, ma praegu lihtsalt nagu kogen nii nagu ta algus oli ja siis saab nagu hinnata palju paremini, et mida Thief 2 tegi ja kuidas nad viisid seda graafikat edasi. No tegid jah, selle Thief 1 tegid Thief 2 mootorile ka ümber mingi hetk ja ei, see on selles suhtes, see on väga värvikas ja äge mänguseire. Valvuritele meeldib vilistada väga palju. Mm-hmm. Üldiselt nendel on hea selline banteri oma vahel nagu lobisemine. Mis mulle meeldis ka oli see, kuidas teises levelis kaotati muusika ära, aga esimeses levelis muusika oli väga äge, sest ta on nagu layerdatud ja see, kui sa mida nagu lähemale sa jõuad oma nagu selle nagu sellele sihtmärgile, siis muusika nagu muutub ja muutub aina nagu pingelisemaks ja see on selline hea indikaator, et näe, sa jõuad nagu lähemale ja see on just nagu miski, mida sa vajad sellises mängus, kus nagu see kõik kaart ongi nagu labürint ja tihti peale ma lihtsalt Excelen ja see leian nagu, näe, leidsin õige asja üles. See on nagu tagurpidine versioon sellest Resident Evil 2 modifikatsioonis, kus see Excel on kivitu ja aina kõvemine hakkas kõlama, kui Mr. X tuli. Ja siis pead lootma, et on aina vaikne. Ja siis Thiefil on see ka huvitav asi, et ma mängin seda eksperdi peal, sest et kui sa mängid normali peal, siis ta mäng on sul nagu poole lühem, et seal ongi need, et mängid normali peal, siis sul ainus nagu objective on missioonis, mine varasta see põhiasi ära ja siis kui sa jõuad selle, nii võtad ära missioon läbi, aga kui sa mängid eksperdi peal, siis sa pead varastama selle plus siis mingi mood nodi ka ja põgenema ka. Siis mõtlen, see on huvitav, et nad seda nagu normalis, seda põgenemist ei pand nagu normalisse, sest need tasemed on minu mõelest just loodud selleks, et sa nagu põgened, et sa nagu kuidagi jätaks meeld, et okei, siit saab kuidagi kiiremini alla või mingi shortcut, mis viib õue, et ta on just loodud selleks, et sa lähed sisse välja, et on huvitav, et nad otsustasid, et tead, et nagu, kui inimene mängib mingi casual raskusastme peal, siis ta ei pea seda tegema. Ei, küll see tüüp ikka nii ise välja jõudis välja, et sa ju sisse, kui raske see võib olla. See on nagu filmide puhul vaata, et mingi kuridi möllab tükka aega, et saada kuskile nagu ekstra kohta ja siis mõtleb, et okei, lähme minema siis. Ja siis järgmine tseene, kus on juba täiesti teises kohas. Berliinis juba. Ja siis mõtled, how the fuck nad sealt minema said? Nagu. I would have died. Ei, fun on igatahes ja kas vaatab, jõuab seeriaga äkki ühele poole enne, kui gloomud välja tuleb, siis saab hinnata täpselt nagu, kuidas, mis gloomud teeb selle thief formeliga, sest ma tean, et see uus thief, mis tuli 2014. Välja, see reboot pidavad üsna kesine olema. Ma ei tea, ma ütlen ausalt, et mulle väga meeldis see. Ta on leveli ülesehituse poolest võib-olla ta ei ole nagu siuke avatud, et ta ongi nagu seksiooniti on, aga üleüldiselt nagu see vibe mulle meeldis. Et lineaarne stealth võib ka toimida, Splinter Cellid on ju kõik üsnagi lineaarsed, aga need on minu mõelest tiptasemel mängud, mida Ubisoft vihkab, aga ikka tiptasemel mängud. Et eks vaatab, hiilib edasi. Rõve kõrgkvaliteediline plekk meie resümees. Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on meil selline kena nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ja ühtlasi ka siis ligipääsu mustale saatele ja muule mustale materjalile, mis meie videotest välja on jäänud. Sinna on hetkel vajutanud Kadri Mihkel, Heiki jutlustaja X, aitäh teile ja alatised tänud ka muidugi Henrile, kes meie sisukordasid koostab. Level1.ee, sealt võite leida Leho parimad palad E3-est, mis talle silme jäid.
youtube.com/level1ee, seal ootab teid ees Mitoopia video ja siis võib-olla kohe-kohe peaks sinna jõudma ka WRC10 demo video, sellepärast, et WRC10 saab sõita Eestis. Kirjade järgi, jah. Kirjade järgi, jah. Tekstide järgi. Ametliku versiooni järgi saab seal sõita Eestis. Kui Eestis on, seda tuleb vaadata videost. Mm-hmm. Mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, oi Jeesus Kristus, neid on palju. DreamWorks, Spirit Luckys, Big Adventure, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, Mario Golf, Super Rush, Switch, Scarlet Nexus, PC, PlayStation 5, Xbox Series X, PlayStation 4, Xbox One, Super Squad PC ning Tony Hawk's Pro Skater 1+2 Switchi peale kõik see 25. juunil. Sten, kas saab Tony Hawki nüüd Switchi peal ka? See on täitsa võimalik. See täna ma nägin Twitteris ka selle kohta box art ja seda, siis ma mõtlesin, et miks mitte. Curved Space PC, PlayStationid ja Xboxid, Destroy All Humans Switchi peale, Sky Children of the Light Switchi peale, Zombies Ate My Neighbors and Cool Patrol PC, PlayStation ja Xbox One Switch, kõik see 29. juunil ning siis veel A Tale of Synapse, The Chaos Theories PC ja Switch ning Toki Toki Literature Club Plus PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, 30. juuni. Nii labaselt. Tahtsin küsida, et kas Toki Tokis on Lauriga. Aha. Nii labaselt varastad meie podcasti. Kuidas küll saab? Täpselt sama logo ka, nagu, mis toimub. Mis toimub, Dan Salvato? Väga kahtlane. Aga äge. Kas see oli tasuta mäng, on ju? Originaalis. Originaal on, jah. Plus vist on nüüd... On hinnasildiga, aga pole 100% kindel. Ta oli vaata need, et tasuta, aga tal oli selline DLC nii-öelda, kus oli mingi... Ongi umbes, et lihtsalt saad, kui tahad nagu maksta, siis võid selle DLC osta ja seal oli mingid soundtrackid ja artbookid. Yeah. Oli see väljaprinditav kuredi proof of purchase põhimõtteliselt. Mm-hmm. You paid money for this. Väljaprinditav Monika. Mhm. See on näge mäng, et tore, et ta saab nagu re-release'i. Soovitan, kui keegi pole nagu totaalselt ära spoilerdatud selles, et mis see mäng on, siis muidugi proovige. See on üks nendest asjadest, kus ma jätan, kui ta välja tuli mul üks UK sõpradestest, et Lauri, et nagu ära vaata mitte midagi selle mängu kohta netis, lihtsalt kiiresti mängida läbi, sest kohe varsti hakkavad kõik YouTube kanalid ja seda spoilima. Mm-hmm. Ja jõudsingi nagu napilt enne. Sama asi Undertale'iga tegelikult, et nagu on teatud mängud, mis on nii nagu ma ei tea, kolossaalseteks muutunud just nagu YouTube'is, et imestan, et kas keegi saabki neid kogeda nagu null teadmistega. Jah, saab, sest ma ei tea kummagi mängu kohta mitte midagi. No, siis mängi Toki Toki Literature Club läbi meeldan. Siis Undertale. Yeah. See on selles suhtes on hea, et vaata, ega ma iga asja peale ka YouTube'is ei kliki. Mm-hmm. Undertale aina spoiler, mis ma võib öelda, on see, et Sans on S. Nagu Game Theory kuulsalt väitis. Sest kui sa tähed ümber vahetad, nagu, siis tuleb Ness, mis on nagu Ness. Ainult üks täht vahetada ära. Yeah, yeah. Coincidence. It's game theory. Mm. Ai, Jeesus Kristus. Halb. Aga uudiste juurde liikudes, halb on ka see, väidetavalt, mis toimub Twitchis. Sellepärast, no nii, küta. Oota, mängud said läbi. Mängud said läbi, jah. Okei. Okay. Yeah. 30 juuni on viimane. Jah, yeah. Ma ei leidnud seal. Äkki on juulis ka midagi, aga... Otsigi ise. See on uus kuu, see on tuleviku probleem. See ei puutu meisse. Twitch.tv, streamimisplatvorm, kus üldjuhul mängitakse videomänge, aga tehakse ka muid asju, nagu näiteks erinevad podcastid ja mingid niisama IRL videod ja ühtlasi ka muidugi kurikuulus kümbrus saated, jah. Kus, mis need olid, kõrdi hot tub and beach. Vahepeal oli mingi jõhker case sellepärast, et noored naised kasutasid
kiimaseid mehi ära. Kasutas ära kiimaseid mehi, kuidas nad julgevad kiimased mehed ära kasutada, issand jumal. Ühesõnaga, nii raske on olla. Nii raske on olla mees. Nagu. Mees miks keegi minu peale ei mõtle nagu, no, päästke mind sellest põrgust. Ühesõnaga, osad streamerid, nice streamerid hakkasid kasutama seda just chatting seksiooni ja hakkasid tegema enda streame kuskil täispuhutavates basseinides ja bikiinide väel ja siis paljudele see ei meeldinud ja siis Twitch tegi eraldi seksiooni, kus, kus oligi nagu lihtsalt, et jah, see on nagu just nagu selle asja jaoks bikiini seksioon nii-öelda. Ja siis hakati testima uusi elemente, milleks on ASMR seksioon, kus ma näin Twitteris mingi. Lakutakse neid mikreid. See on see mikrofoni ja peeretatakse neid siis. See oli see Twitteris oli see mingi pilt, kus siis keegi vist oli chatti kirjutanud, et if you're not gonna fart just end the stream. See on nagu põhimõttega mees ikka nagu mis sa nagu kui sa ei tee siis nagu lõpet ära nagu. Ja siis nagu see on nagu jõhkralt veidraks muutunud see seksioon, sest sinna nagu see kutsub ligi igasuguseid veidrid perverte, ma vaatan siin praegu mingit videot, Amaranth on üks neist tuntumatest meie ehe veidr pervertist tuntumatest streameritest, sest tal on siin seljas Spider-Gwen'i kostüüm ja siis nagu see hobuse pea mask ja siis ta kargab voodi peal. Nice. Kas ta kargab voodit või voodi peal? Lihtsalt keksib. Jah. Okei. Yeah. Twitch veel nagu päris oa flikeerimist ei luba, et natukene peab end talitsema. Kõik need, isegi mingil määral need sellised umbkaudsemad perversused on kõdagi hullemad in a way või noh, see on alati leed midagi üllatavad sealt. see on sürmaailm. See on väga veider ja eriti just see ASMR asi, olles inimene, kes nagu terve oma elu on arvanud, et okei, see ASMR asi on veider ja siis mingi paar aastat eelmisest aastat umbes nagu mõni asi oli nagu okei, I get it, aga need on see, et okei, ma saan aru, miks mõnele inimesele võib see meeldida, aga siis ma saan aru, et okei, aga siis on sellised, kes peeretavad endal mikrisse või söövad mikrit mida kõike, et see on raske kellegil kaitsta kui mitte erootiline asi, et no, I just listen to relax. Nende tegijad selles suhtes ei anna ka nagu muuks alus, kui seal nagu põhimõtteliselt ongi peagu poolpaljas naine seal ludistab mikrofoni ja mulle meeldis nagu siis sa küsid, et mis see on? Võibolla see on sellest, et ma olen nagu kokk, aga mulle nagu ASMR mulle meeldis, kus keegi lihtsalt choppis mingi köögivilju midagi, siis nagu see heli, kuidas nagu mingi efektiivselt tööd tehakse, oli see, see on päris rahustav. Aga siis on teisel pool münt. Kas sa olid niimoodi reaalselt istusid? Oppi nagu chop it up, baby. Oma tööd hästi, siis on päris ja see on nagu see subreddit, see oddly satisfying, kui need masinad töötada hästi, aga siis on jah, teisel pool münti on need, kes peeretavad mikrisse või mis muud huvitavad tehakse, siis mõtled, et kurat see on just see, et I switched to porn because it was easier to explain. Ütleme siis niimoodi, et internet on muutunud väga tumedaks kohaks. Jah, ma ei tea. Ma ei oska nagu selle kohta nagu mingit 100% seisukohta võtta. Need mingit osad chickens said bänni ka mingit ajutiselt vist. See on huvitavam, kui see nagu vahepeal ei võtta see Twitchis saada, et oli see terve debatt, et transformative content ehk lähevad mingi, tellivad endale mingi Uber Eatsist midagi süüa ja siis on nagu, vaatab YouTubes midagi, siis vaatad nagu see mingi JCS Criminal Psychology mingit videot täies, teenisti ise on seal kõrval, siis mingi interesting. Siis paned pausile. Yeah. Paus. Ja siis saavad raha selle, nagu kellegi teise sisu eest. Jah. Ja siin vähemalt luuakse originaalset sisu, nagu siukest asja saab mitte kusagilt mõelt internetist väga ei leia. See on originaal vähemalt. Isegi Pornhubist mitte. Ja sa pead ikka väga kuridi teadma, mida sa otsid sealt. Mingid väga spetsiifilise sõnu. Kuridi Horset, Gwen Stacy.
fucking hell. Aga kuhu me jõudnud oleme? Ühest küljest nagu see on tõesti jabur. Ja siis nagu pole nagu tõenäoliselt vist pole kahtlustki, et nagu Twitchi ootab ka ees sarnane saates nagu YouTube kunagi, kus tuleb see Apocalypse, kus kõik firmad vaatavad, et okei, okay, nagu sellega nagu ennast väga siduda ei tahaks, et võib-olla nagu Coca-Cola värskus ei võrdu mikrisse luristamisega. Härra Disney, meie tooteid reklaamid praegu üks Gwen Stacy hobuse peaga, yeah. Kes piiretab mikrisse, kas see on okei. Ei. Loki nüüd Disney Plusis. Aga teiselt küljelt, aga minu eest nagu kõige jaburam mingi diskursus sellist asjadele on see, et mingi kuriti purity of Twitch, nagu it used to be a gaming website, noh. Ära vaata. Mina vaata enda kuriti fucking mängureid. Mina vaata, kuidas nad speedrunnivad kuriti SNESi kõige sitemaid mänge 30 sekundiga. Nagu sa ei pea seda klikkima. Nagu... See on vähem nagu seda tervet mingi noised kasutavad platformi ära nagu asja nagu noh mine võrdle neid numbreid nagu need naised isegi kuriti oma tippaegadel ei jõudnud kuskil ligi lähedalegi sinda kohta kus nagu need nii-öelda tavalised mängurid on. Mm-hmm. See on degenerate värk aga nagu noh kui nendel on vaatajad need yeah. Nad teevad siis midagi õieti. Ma ei saa aru, kui see on ka mingi et kuriti bikiinides naised. Tead, kes süüdi on või? Need, kes vaatavad seda sitte. Ja maksate ka veel selle. Kes maksavad selle eest nagu. Võib-olla nagu asi selles, et nagu haigeid perverte on liiga palju. Mm-hmm. Mul meeles ikka YouTube'i vana hea nagu trend, mis oli Reply Girls. See oli selline huvitav asi, kus vanasti sai videotele teha lihtsalt nagu response video. Ja siis see kohe pandi nagu kõik, vist oligi nagu recommended asemel oli lihtsalt kõrval oli feed, kõik response. Ja saidki kõik naised kohe rinnad välja ja tegid mingi responsi, kus nad 5 minutit lihtsalt soiusid mitte midagi sellele. Ja siis ka sellega tirisid nagu lihtsalt viewsid sisse. Ja see on ka nagu, see on nagu nad kasutasid seda süsteemi ära, aga samas debiilikud nagu klikkisid selle peale, sest olid nagu poops on thumbnail, buba ja siis kohe läksid. Ja siis nagu, nagu, mis asja, selle naise arvamus... Võta mu viiekas! Selle naise arvamus pole üldsegi huvitav, miks ma tulin siia? Ma ei saa aru nagu, see on nagu peaaegu nagu porno, no, tere, no mine pane pihku siis. Twitchi enda, oota, okay, kui Twitch tahab enda mainet selliseks teha, siis nagu... Twitch on ammu juba solgi auk ilma nende naisteta, kes suksid asja teevad. Nagu, kas ta on nüüd see kunagi okei okay, anda? Ei. No võt. Mäletan, minu arust oli vist siis, kui PlayStation 4 ilma, siis oli veel, mis oli vist US Gamer või mis iganes, see kuridi platform oli, mis ilm Twitchiga vist ühines. Võib-olla. Aga see oli ka see teema, et kohe seal oli ju võimalus see, et sa saad läbi selle kuridi kaamera striimida. Mm-hmm. Seal oli ju retsilt inimesi, kes lihtsalt nussisid kaameras ja striimisid seda. Nice. Mm-hmm. Nagu PlayStation nagu, nagu sirviti nagu PlayStation 4 peal huvitav, mida inimesed streamid saad banging no see, kui annad kaamera, siis keegi kohe kasutab seda ära ala, see Xbox 360 versioon Unost, kus lihtsalt on ka kaamerad ja siis mängid munnide vastu plus 4 okei okay. Don't makes me limp. No you. Aiblin. No ei, see on nii naljakas ikka. Ma ei saa aru. Siin tekib küsimus, et kas Twitchil ja OnlyFansil peaks ka siis olema tarbija kaitse. Jah. Et ei on piisavalt erootiline, küsid raha tagasi. Didn't not give money back. Didn't see titties. Jah. Ja siis samal ajal on mingid kredi tüübid, kes siis kui see Hot Tub Meta tehti või nagu see tehti see eraldi seksioon, mm-hmm. See oli ka mingid parood ja mingid suvaliselt sellised kogukad poisid joonistasid enda nibude ümber suubijate nimest ja mida iganes veel. No, but kredi purity of Twitch, nah, või? Mm-hmm. Tere. For the gamers, by the gamers. Võime endib YouTube streamid rohkem. Yeah. Need, mis ma olen vaadanud, on vähemalt ka see, et mis ma olen Twitchis hästi tihti närvidele käib. Tegelikult see on ka YouTube'is asi, on see
donationid või nagu see mingi jah, ongi donation, kas raha või bits, iga asi nagu sul üritab nagu streamer mingit sisu luua, nagu üritab mingit muusika kaverit ja siis tuleb mingit donation sitta, tuleb vahe thank you very much for the thousand lihtsalt nagu ignoreeri seda praegu ja loe streami lõpus kõik donationid, see on nii selline kui sa üritad süveneda nagu millegi, see on võimatulist, sest kohe tuleb mingisugune, too mingi poggers hype train hakkab pihta, et kõik donatege mingi nii palju, nagu ei tea, pole minu platform, ma pole piisavalt poggers selle jaoks. Mm. Ja sa pead olema lihtsalt nagu TSP, kes saab mingitelt tüüpidelt raha eest on ja mingi küsimus ja siis on nagu, mis sitte saad, thanks raha eest. ja siis on ülejäänud streami vaitlist. Yeah. Või ütleb, et oh, mul oleks raha vaja. Nagu Wings of Redemption. Mm. Nii ta on. It's a wacky, wacky world. Ja selle väga hea näide on ka see, et Cyberpunk 2077 oli pool aastat PSN-ist kadunud, nüüd on tagasi. Mm-hmm. Sony ütleb, et ärge baasmudelile väga ostka, et yeah. Pro ja viie peale. Mm-hmm. It's on, that's about it. Yeah, it's on tagasi. That's the news. It's the thing. It's the thing. Mm-hmm. 4000 tähe märki uudist. Vähemalt pressib väljast. Holy fuck. ma ei tea, millest. no Kotaku artikkel oli üsna teksti rohke. Mm. Eksalt leiab ikka mingit asja, aga noh, viitsi. Mis sa ütled selle kohta? See on tagasi. Yeah. Sellest on nii palju. Was a game released in the year 2020. Miks see kõlas nagu Pirate Sinekli mingi kuridi kunagine hääl? Võimalik. I can't believe it, guys. There's a quarter of a... Cyberpunk. Ei tea. Arvan, et see on selles suhtes, et kui keegi tahtis Cyberpunki, siis nendel on see juba olemas ja läbi tehtud ja kõik. Mm-hmm. Kas seal oli kõik inimesed, kes iga päev refreshisid PSN ja nagu... Kus on? Miks ei ole juba? Ma arvan, et inimesed... Ma et need, kes tahtsid seda väga mängida, maksid 3000 euri mänguarvute eest ja mängivad seda. Ja nagu, jess, ta on tagasi! Laavad alla, siis lähed mängu seesse, kukkad läbi maa. Dang it! This is what I was waiting for. Ma arvan, et see ei ole enam see kogemus, mis oli alguses, et on natukene stabiilsem. Aga rõhksõnal natukene, mitte väga. Mitte nagu üdini. Küll aga on stabiilne Battlefield 4 ja see on tõenäoliselt asi, mida paljud inimesed praegu uuesti avastavad sellepärast, et Battlefield 2042 kuulutati välja selle videoid näidati, kõik vaatasid ka teemse näeb välja nagu Battlefield 4 enam-vähem ja siis läksid Battlefield 4 mängima. Ja nüüd siis tänu sellele ei tõstis ka serverite limiti. Mhm. Et tore on näha, et mis ta nüüd on, 7 aastat vana mäng? 2013 vist. Okei, siis on juba 8. Jaa. See pekkis. Ma mõtlesin natukene üle ja mõtlesin ka, et äkki mängis Battlefield 4 nagu. Ma isegi üks päev läbi Game Passi installisin. See on Game Passis? Jaa. Game Passis. Ma proovisin 120 FPS-i tuge. Nii. It's a thing. Aga ta näeb siis väga inetu välja. Mitte, et ta selle ilma selleta parem välja näeks. Mm-hmm. Ma mingi aeg tagasi Call of Duty see uus hooaeg algas. Mm-hmm. Siis on 4 ja siis mõtlesin, ka teem nagu läheks selle mängu alla, et teeks paar multiplayerit. Ja siis vaatasid selle suurust ja siis mõtlesin, et fuck that shit. Ma laadasin alla selle. Mm. Aga ma ei ole mängu tööle pandu uuesti. Ma jätkuvalt ei julge seda Xboxi peal installida, et äkki lõhub ära. Lihtsam on mängimata. Et... Võibolla tõesti. Plus ma ei viitsi selle jaoks nagu ühe terasest kõvaketast teha nagu praktiselt kogu kõvaketast vabaks mängudest, et installida Black Ops sinna peal. Mm, see võtab küll jõhkralt ruumi. Ja. Aga seal saad need osad jupid ju mitte installida. Saad multiplayerit eraldi ja zombisid eraldi ja siis ma ei tea, mis on Dead Ops Arcade on see üridi veel see minimäng, mida saad eraldi panna ja single playerit, kolm eraldi juppi single playerit. Mm-hmm. Ootab järgmis Call of Duty't. Mm-hmm. Mida mingi kuu aega mängida siis mõtled, et okei, rohkem ei viitsi. Ma ei tea, Modern Warfare ma mängisin ikka päris pikalt. Mm. Kokku vist mingi pea 100 tundi.
remake või originaal? See, remake. See 2019. Jah. Jah, oli küll, jah. Call of Duty Ghosts'i multiplayer jälle pain kordades rohkem ta aega. The fuck, no? Haige inimene. See on okei mäng. Mängisin Modern Warfare 2 väga palju. Ja... pigem vaataks kõrjeti, kuidas hobuse peaga Spider-Gwen voodi peal mikrisse peeretab, kui et mängiks Call of Duty Ghosts'i. No, see on valikute küsimus. Mm. Mind otseselt see ei eruta, nii et... see neiu on Twitchi, nagu Call of Duty Ghosts põhimõtteliselt. gone, but not forgotten. Jah. Ja täpselt sama saab öelda ka Scott Cawthoni kohta, Five Nights at Freddy's arendaja, kes ütles, et okei, kuttid, ma lähen nüüd pensionile. Jah, ma saan aru, et ta on mingi 45 või midagi saab 45 või midagi sellist, et ühesõnaga avastas, et üks hetk, et fuck it, ma enam ei viitsi häid mänge toota. Häid mänge, jah. Ja, et ma lähen nüüd pensionile ja tahaks lastele teha ja rollimänge ja mis seal veel võid. Et tahaks oma lastele mänge teha. Ja. See on siis peale seda, kui keegi kuskil avastas, et ta annetused Donald Trumpile ja muudele vabariiklastele. Ja siis samal ajal on kohtan ennast kus ma kredi esindanud ennast kui LGBT gruppide nagu nii-öelda pooldaja liitlane whatever. Mm-hmm. To vist oligi, minu teada ta oli nagu ta need donationid olid väga nagu sinna tänne, et see on nagu seine, et ta ütleb üht, aga donib teistele, vist et ta nõitis kõikidele. Mm-hmm. Ja siis nagu noh Twitter oli see, kes selle keerise nagu lahti tegi ja noh, Twitteril nagu sa ei pea isegi tweeti midagi, küll nad leiavad mingi põhjuse, miks sa värides oled, et ma arvan, et tal midagi nagu kohtunud midagi halva sellega ei mõelnud, aga noh aga välja tuli ikka nii nagu aga, alati noh, eks jah, see on ja see you're vaatud, on the internet, mis sa kaotad. Ala mingi leiad ühe ekre mõtte, mis okei, see on isegi päris okei ja siis nagu eirad kõiki teisi ja annetad ühe selle mõtte pärast. Aga siiski noh, kaudselt vaata ikkagi toetad seda üleüldist paska. Samas ma arvan, et tüüp on endale nii palju jõhkralt raha kokku nagu rehitsenud. Fantastiliste mängudest, sellist absoluutselt imelised mänguarenduse tipteos. Ta võiks lihtsalt nagu just fucking end nagu FNAF already. Scott, just end it. Just end it. Aitab. Tundub, et nüüd ta teeb seda. Noh. Aga ma sain aru, et ta nagu annab kellegile teisele selle mängu edasi ära. Jaa, see mingi, kes seda praegust juba teeb. See uus tuleb ja mingi... No so it doesn't make any difference, ta saab raha ikka sellest. Minu jaoks on see huvitav, et nagu FNAF on nagu üks... Pask, vabandust. Ta on üks kõige tõed ruum nagu saab nagu kõige rohkem paralleele tõmmata nagu õudus filmidega, sest mul tuleb alati meelda, et nagu Friday the 13th, et mõtled, mitu filmi selles seerias on mingi 12 äkki, ja see on nagu neljas osa oli... 11 või? Jason X... Ja siis tuleb see remake. Jah, et mõtledki, et part 4 oli pealkirjaga The Final Chapter, ja siis nagu läheb sealt edasi, ja nagu FNAF on samas samasugune, kus mul tunne nagu see seeria pidi lõppema mingi, ma ei tea mitu korda, aga lihtsalt nagu lüps tuleb ja ma isegi tea, mitu mängu seal enam on mingi... Tal on isegi need kujukesed... 6-7 neli sister location, mingi 7. osa tuleb nüüd. See on nagu... Siis oli see kuridi nagu, spin-off pizza mäng. Aitab juba, sest see... Esimene FNAF oli huvitav, see oli nagu, sest see nagu... Yeah. Tüüp võttis nagu mingisugus... No, see oli ootamatu. See oli ootamatu ja see oli huvitava stooriga selles, et ta oli alguses just teinudki nagu mingisugused laste RPG-sid ja siis oli öeldud talle, et need kõlesud tegelased näevad natukene hirmsad välja ja siis mõtlesin, et saab sellest äkki mingi mängu teha. Siis tegigi mingi... Mis, noh, FNAFiga oli käga, et ta oli nagu... Mis need... Need olid kõik ju pre-renderid mingisugused PNG-d ja asjad, et see... Et see oligi huvitav, kuidas nii vähesega suvete nii palju luua, siis tuli teine osa, siis tuli kolmas osa ja mun tunne nagu aina rohkem ta nagu nõjatus just nagu fanbaseile ja nagu
kõige rohkem mina, me mainisime härra Matt Patti, härra Game Theory, kes nii pea kui FNAF tuli välja, oli ta just see, nagu pani oma tunked selga ja ämbrid kätte ja nagu jooksis selle lehma poole, et nüüd, mm-hmm. nüüd hakkab lüps pihta, sest ta on Game Theory kanalil, ma arvan ikka päris mitu kümend nagu mingid FNAF videot, sest ta on alalõpmata mingid stories ja mingid lore sitta nagu seal teinud ja ma vist kui esimene välja tuli vist... FNAFi videot sa tahad öelda on Game Theory Matt Patti jaoks sama, mis tõmbata pähe hobuse mask ja veeretada mikrisse täpselt nii kui ma vaatsin, kui ta tegi esimese asja nagu esimese mängu kohta oli see isegi selline natukene huvitav video oma ajal, sest see oli mingisuguse paralleele tõmmata mingi päris juhtumiga aga pärast seda on kõik olnud mingit who is the purple guy in the flashbacks ja when did the bite of 86 happen ja nagu nagu on võimalik midagi nagu üle kirjutada ja ma arvan, et see on selline ehe näide sellest lihtsuses on ilu kas seeria neljas osa annab lõpuks ometi konkreetse tõendi sellest, et Ronald Reagan külastas mis on Freddy's Fazbear's Pizza restaurani miks oli Golden Freddy üks kaader tema ilmumisest oli tal magamüts peas kas see on see nagu lüli mis kõik see tähendab ai jumal minge mõjale Olen... mõtle milline kõrdi backlash praegu oli see, et ta annetas vabariiklastele mõtle kui suur backlash oleks siis olnud kui oleks selgunud Scott Cawthon andis Amorantile Twitchis rahi mm-hmm. oi blin ta oleks võinud sellest kõrdi fart on my golden freddy boy ta oleks võinud sellest pensioni põlvest ainult und näha võta see hobuse mask ära ja pane üks chica mask peale palju parem fucking hell võta see hobuse mask peast ja pane üks hea kärts peal oi blin oh jees fucking hell Oleme jõunud vaja. Ärge lüpske oma seeriad. Rääkides seeriate lüpsimisest, siis käivad kõlakad, et EA on valmis üsna pea tagasi tooma ühte enda tuntud seeriat. Osad inimesed sahistavad, et selleks on Dead Space. See oleks... kas ma mitte isegi ühes saates või jutusin Discordis seda ühesõnaga oli jutuks... Fuck Dead Space või? Ei, pigem see just, et tahaks näha seda sarja uuesti. Et kui nad juba seda nagu lüpsimasinat hakkasid Need for Speedi ja mis neil veel tuli, Burnout oli remasterina ja, ja noh. Võite äkki nad teevad. Siin on öeldud, et New Game, aga äkki tuvad lihtsalt. Tuge see remastered trilogy lihtsalt. Yeah, lihtsalt. Fuck it. No, samas ma get it over it. Mul on endas, et ma ei usalda nagu EA-id nii väga ja eriti arvestas, et originaal tiim on nüüd nagu EA viis nagu maja taha Dead. Ja labidaga vastu pead. Ja merekooli. Ja, et kahjuks mis mulle Dead Space 1 ja 2 on nagu tiptasemel teosed, et see, et nagu kumb fännidel rohkem meeldib on ikka selline sinna tänna, et mõnele meeldib esimene, mõnele meeldib teisene, aga ma arvan, et kõik lepivad, et 1 ja 2 on nagu kõik fantastilised mängud ja 3 on just selline natukene rohkem must lammas nii-öelda, sest et seal on just tunda seda, et EA näpud on nagu rohkem mängus olnud, sest siin on igasugust, mitte kõigest, et ta on nagu märulikesksem, aga tal on neid mikromakseid sisse topitud weapon crafting, sul on üldiselt mäng on lihtsamaks ja natuke lollikindlamaks tehtud ala see, et sul relvadel on ainult ühte tüüpi nagu ammo ja mitte midagi muud ja noh, 3 oli ikka mõelest hea mäng, aga tal oli just seda, sa tunned, et tiim ei saanud nagu kõik oma hinge sellesse sisse panna, et seal on palju rohkem just sellist ahnust tunda ja ma nagu kardangi, et kui EA nüüd eriti kui Visceral, nagu see hing on nüüd täiesti nagu lännu, et mis lootust on nüüd järgmisele Samas nagu tahaks ka, et seeria jätkuks, sest tegelikult 3 lõppes cliffhangeriga. Mm-hmm. Ja kui tegelikult 3 oleks seeria lõpp, siis võib öelda, et nagu terve seerial on selline nii-öelda bad ending. Et ei olnud just väga selline õnnelik lõpp kõigel. Ei spoili veidi rohkem, aga ütleme, et ei olnud just
No, Isaac ei tulnud koju ja ei saanud lapsi ja torti ja ei olnud päris nii. Isaac kirjutas, et kui sa mikrisse ei peeratud, siis lõpetas striima, aga keegi peeratud mikrisse. Siia ei lõpetas seeriale. Ei, aga selles suhtes, et mina pigem nagu ootaks remasterd triloogiat. See oleks huvitav. See oleks lihtsalt, ma arvan konsoolidel eriti, sest tegelikult PC-versioonidel nagu nende portid on natuke nagu aga visuaalselt need mängud näevad ikka fantastiliselt välja. Mm-hmm. Eriti just see valgustusmootor ja kõik on nagu, noh, kui vanad nad need on ja mingi... No 2013 oli kolmas osa, või 2012 oli esimene. Nagu jõhker kui vanad on ikka tegelikult, aga üli head näevad välja. Mm-hmm. Teisel eriti on nagu paar sellist nagu momenti, mis ikka nagu peas kinni. Aga ei, nad on selles suhtes, on, noh, mina olen esimest ja teist osa mänginud, et kolmas, mul on olemas ta arvuti peal, aga ma ei ole seda mänginud. Ja... Ta on co-opis. 2008, 2011 ja 2013. No, nad. Ja siis muidugi Dead Space Extraction 2009, sellise Wii mäng. Mm-hmm. See on ka päris hea, mida ja saavitan, kui keegi pole mängis. Dead Space Ignition 2010. See oli Wii U mäng. Ei, see oli webkomik. Jah, midagi sinna kanti, jah. Okay. Xbox 360 PlayStation 3. Ma Extractionit mängisin esimest korda eelmise aasta alguses, kui olin UK-s sõbral külas, siis mängisime Wii peale seda. Väga hea on isegi, mulle meeldis natuke. Mm-hmm. See on ka PSN-is olemas, kui kellegi PlayStation Move peaks kodus olema ja kogub tolmu. See on mingi rail shooter siis? Jah. Okay. Ta on nagu need, oli vahepeal nagu mingi ilge, siis oli nagu kuum teema neid rail shooterid tähest, et Resident Evil oli ju kaks tükki neid, et see Umbrella Chronicles, mis on sit, The Dark Side Chronicles, mis on okei, aga kui sul on motion sickness, siis nagu ole valmis, siis okay. Võta ämber kõrval endale, sest see mängu kaamera ikka, aga kõriti, House of the Dead Overkill, the fucking top notch. Typing of the Dead versioon selles ka päris, see on kõva gram. Jerma mängis seda Twitchis ja siis ajas endale joogi klaviatuuri peale ja siis sinna tema playthrough läks. Ja siis pani hopuse maski peale. Ja siis peeletas mikrosse. the Twitch classic. Tere. Ma tahaks näha sellist kontenti, kui reedi riigikogu infotunnis. Martin, kus sa kommenteeriks? Mina, Helme kommentaarid, nii mina juba sellised asemel. Mm-hmm. Verbaalsed peerud on. Jah, Sony on veids bipolaarne küsimärk. Jah, see on see, et Sony nüüd jätkuvalt ikkagi tahab pushida crossplayd. Kuigi nagu tavaliselt on Sony just see pool on, kes nagu väga ei soosi seda. Ristvõrgus mängimist. Jah. Mis nii. Mängud, aga nad üritavad seda praegu siis? Seal ei olnud täpsustatud, aga ühesõnaga vana hea Jim Ryan ütles, et ei, et me ikka nagu... proovime seda asja paremaks teha ja ikka suundume sinna poole. Seal on seda flip-floppe, mis päris palju on. Ja, me usume generatsioonidesse, siis samal ajal näidatakse niimoodi ja siis jälle tehakse midagi. Et see on, mõtlen, et siuke... PSN-id võtame juhtme seinast välja, aga tegelikult ei võta ka. Ja, et see natukene jätab Sony puhul küsimus, et kas teil on ikka seal kuplel kõik korras. Ei, no nad saavad aru, kus raha liigub vist. Money. We got to have money. Aga eks neis? Väga usku ei ole sellesse. Nagu ütles, ma ei tea, mis ta nimi oli Tommy Jerry filmist. Yeah. Esimene Tommy Jerry. Yeah, see vana, mitte see uus, mitte see hotellikas. Mis on jura. Järgmine on Portillis. Hobuse maistlik kõles. Siia lõppu veel väiksid killukesi. Tombolainus kass seal. Kes veel ei teadnud, siis Tekken X Street Fighter ei näe ilma algust kunagi. Mis see siis on? Siis kui Street Fighter X Tekken tuli välja, siis oli ka nagu... Yeah. No see oli see partnerlus, et tahteme nii Tekken X Street Fighter ka ja kuna Street Fighter X Tekken tuli välja, mis ka mingi 2008 või midagi. Et nagu, nobody remembers it. Siis nagu... Noh, no shit, never see on surnud. Eks siis Capcom ja Bandai tahtsid teha mingit koostööd. Death Stranding Director's Cut on saanud selle reitingu, aga ainult PS5 peale. Ja siis... Thing.
ja siis kõige, oota, never mind, 33 minutit tagasi. Harada clarifies Tekken X Street Fighter status saying it isn't dead yet. Ok, cool. Ja siis viimane asi, mis nagu kõige ägedam on internetis viimasel ajal, on see Blue Box Game Studios. Ja see, kuidas kõik arvavad, et see on järjekordne Kojima trick tuua meieni uus Silent Hill. Schreieril oli interview. Ja mis muutis asja veel segasemaks tema sõnul. Mm-hmm. Siis on mingi tüüp, oota, mis ta nimi on, kuidagi Hassan Karaman. Tegi mingi video, et Twitteris näitas, et jah, et see olen mina, ma olen päris inimene, ma ei ole Kojima ka seotud. Anyway, tulge kuulema meie Q&A-d millalgi tulevikus, kus me paljastame kõik tõe ja mingi siuke teema. See ongi see, et kas sa on nüüd seotud sellega või nad lihtsalt ise nagu arvan, leaning ikka, in. Jah, nad ikka kõrdi russijad praegu parasel. See on nad varasemalt ka teinud mingid kõrdi ma Twitteris mingid siuksid mitmemõistelisi säutse. Üks kõik, mis tähelepanu on ikka nagu hea tähelepanu. Mm-hmm. Ja eriti siis, kui Silent Hilli mainid, siis on rahvas läheb kohe jälle pöördes, see hakkab klikkima paaniliselt. Aga see on nagu sellepärast on see nii-öelda mõistetav see skepsis sellepärast, et kunagi kui Metal Gear Solid 5 ei olnud veel ametlikult välja kuulutatud, siis oli Moby Dick Games ja Joakim Mogren, kes oli kõrdi ümber nägu oli ära mähitud ja siis tegid mängu The Phantom Pain, kus mingi sidemetes mees roomas mööda haigla koridore, mis pärast selgus, et oli Metal Gear Solid 5 algus. Siis PT-l oli ka ju mingi fake studio oli selle taga alguses. Oli, tõsi. See on selline väike Kojima trick. Ja no see on selline kuredi klassikaline, et sa tahad, et see oleks tõsi täpselt samamoodi nagu sa tahad, et kuredi, või noh, nagu need kuredi vandenõuteoreetikud tahavad, et vaksiin oleks mingi kuredi inimeste kontrollimismehanism ja et Bush tegi 9/11 ja ja kredi, mis iganes veel. Jet fuel can't melt steel memes. Siuks ilmaga küll nagu tundub, et fucking hakkab painuma. Nagu 911, nagu 911 kraadi. Kas selle Porsche mudeli nimi on sellepärast 9/11, et see on selline katastroof. Ei, sellega sõidati sinna trading centerisse sisse tegelikult. Porsche? Kas sellest on piisavalt? Mis see taatum oli? Mis oli see aeg, mis peab suurest katastroofist mööduma, enne kui selle üle on okei nalja teha? Ma usun, et see on juba piisavalt amu aega taga. What the fuck, Reiska, usun? Ja 2001 oli see. Oi, Jeesus. Järgmise episoodi nii kaua aega ei lähe. Kõigest nädal aega. Jah. Loodan, et teie Jaani laupäev oli tore, sellepärast, et täna on Jaani päev, kui te seda kuulate. Võibolla olite täis. Sinu olid pohmas, kui te kuulisite seda episoodi. Ärge siis jooge ja oma Porschega World Trade Centerisse siis sõitke. Ja tarbige neid Twitchi striime, mis teile meeldivad. Ärge lõkkesse peeretage. Tip your waitresses. Kas on okei tippi jätta? Jah. Sõltub. Sa oled biased. Ma olen biased esine. Ma olen kahes töökohas olnud, kus on sõltub tippist. Kui töötaja teeb hästi tööd, siis miks mitte teda premeerida tippiga? Kui inimene on pohuist ja kui on halb teenindus või teenindaja on see siis jah. Kui Lauri ikka nagu mingi sita sushi või asja teeb, siis ta ei saa tippi. What's special? Ära oksenda teine kohta. Nagu Sten naljatas üks kord Ragnariga, et see Reservoir Dogs tippi jutab ka. What's special? Take it to the back and suck your dick. Oh jah. Sõnaga, head Jaani. Head post Jaani. Jah, post Jaani. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.